Ganun talaga yun. Grabe. Hindi ako marunong sumipa. Ako. Ayaw service. Isa mi, Mario. Alin? Kaya mo na. Wag na. Isa, dalawa, tatlo. Tatay mo, kalbo. Dali na. O, tara na. Kuya ni tayo. O, dali. Asan tayo? Asa happy team. Happy team. 1, 2, 3. Slay! Yes! Boom! Boom! That's a big boom! Tingnan po natin kung mababreak po namin yung curse ng fourth set. Baka na may rotation nila. Serve. Pop! Okay. Sige lang. Go. It's okay, it's okay. It's okay. Paano? Go, guys! Oh, inside. Hindi! Uy, nasan yun? Nasan na? Bisha, dito ka parang stress. Sabi mo lang dito ka sa gitna, hindi ka nabigyan. Bigyan mo kasi ng signal daw. Oh, tara. Tama. Okay. Adjust lang. Go, kuya. Fix. Tap. Up. Sige lang. Sige. Nice pass. Very good. Relax lang. Gago. Na full swing ka. Ano, kompleto ba yun daw? Full swing na yun. Samahan niyo Kuya Eric. I score B. Sasamahan Thank you. niyo, grabe kayo. Nice hit. Tap. Up. Tangina, nakakasilaw. Go. Nice up. Bagal. Move. One pass. Walang. Good up. Sige, tuloy. Sige lang. Go! Ay! Siya ulit! Oh, ayan, libre! Relax lang. Oops. Walang set. Wala, kuya. Go, palo. Up. Sige. Sayang. Okay, let's go. Sorry. Okay, tatlo guys! Woo! Tara. Tara. Wala, kuya. Good up. Sige, tuloy. Hey! 1, 2, 3! Nice Stay! singing it. Yes, let's go. Seeing it, nice. Gaga! Tusot! Sa gitna. Sige. Sayang. Sige lang. Tatlo. Lapit tayo isa. Sige lang, Jet. Bala! Sige lang. Hey, tara. Tapat. Go lang. Sige lang. Tulong. Ay! Okay. Ang lakas. Salita po tayo, guys. Salita kasi kayo. Tumaon na dito eh. Pag sa wide nyo na, ingay-ingay nyo eh.
Okay, let's go. Tara. Ay, tatlo lang. Pasok siya, pasok siya, pasok siya. Diyan. Let's go! Hey, 1-3, slay. Play! Yes, dalawa. Thank you, Ceiling. Ay, English pala yun. Ulit. Go lang, go. Sige. Next one. Tatlo lang. Sige, pilit natin. Bibilisan ko para ano. Pagod yung kamay niya. Oo. Igilid-gilid ko, try. Nice! Ilalim ako. Good set. Tumulo. Buti na lang Nice may hit. action. Kumagat silang dalawa. Gulat din ako eh. Oops. Okay, dalawa na lang. Josh. Same lang. Okay. Ako Sige na. lang. Ay, gago, good pa. Wala. Sige pa, isa. Wala na, isa lang. Nice! Play! Yes! Push konti. Konti lang. Hey! Let's go! Nice block! No. Sa atin na. Hindi pa lang yung bola sa pumunti eh. Ang ganda ng bounce. Gano'n talaga siya. Oo. Diretso sa people. Mas daw kaya. Gitna na yan. Okay. Tapos sa labas yun. Touch! Ah, sayang. Good touch. Walang ka lang. Same lang. Pakagating ko. Walang. Outside. Grabe. Ako hindi ko kayo umiwas ng gano'ng kadami. Hey! Stay! Yes! Wala Matrix dun si Terrence. May dugo ka ni Matrix. Sa ano ba yan? Sa ML daw yung Matrix. Ano ba yan? Hindi. Ano? Sabi na nga, mong gagamit lang yun. Good touch. Huwag tayo natin mag-i-block isang beses. Walang go. Ayun na siya. Harap mo lang. Lalabanan natin. Tuloy ulit. One pass tayo. Ito naman. O sige. Walang. Go. Sige, Wala. Go. Nice! 1-3. Play! Yes! Point! Malagkit ang laban ah. Yung Raya. Hey! Save! 1-3. Play! Yes! Save ya. Ah! Challenge. My bad. Challenge, ball in, ball out. My bad. Lamang tayo, isang 1 point. Wala. Go! Sige, kayo mo! Ronnie! Oh, sige. Sige. Out! Nakasilaw maganda dito. Nakasilaw. Thank you.
Go, Je! Ay, sayang! Go. Taas ko yan sa akin yun. Sa akin. 4 touches yun ah. Go lang. Sige, Dalawa! Papa, sige. Six! Isa! Out! Let's go. Sa cover lang. Go. Tara, sir tayo. Go! Sayang. Sige lang. Go lang. Go, sige. Nice one. Sayang. Go lang, go. Wala. Go lang, go. Grabe, kailangan Laban. kita nila yung fourth set. Sige. Hey! Let's go! Tara! 3, play! Let's go! Ayat. Ay lamang tayo, dalawa. Alaga. Ganda naman sapatos niya. Parang gusto ko yan. Talagang ganyan yan. Ewan ko. Baka dalawang pair meron. Mayama. Wala. Go! Sorry, hindi ako nag-block. Parang Tidak mo block. hindi ako nag-block. Kala ko na palikod na yung hapalo niya. Okay. Ganto, Derek. Walang. Go tuloy. Hey! Nice one. Nice set. Shit. Score B. Wala. Tuloy. Sige. Nice! Nice one. Pang-arpers. Yes! Pang-arpers yun ah. Nalulod ako. Dito pa naman ako pupunta. Sige, sa akin. Sige. Wala. Yeah! Ang laki. So guys, 7 points. Pucha out. Okay, tara. Nawala na spin. Go lang. Sige lang. Isa Ayan, pa. next one. Tara. Go lang. Love you. Go lang. Hey! Hey! 1, 2, 3. Slay. Yes.
Hey, let's go! Feel ko nangangamay talaga yun. Kamay lang yung ano. Kaya nyo na yan, B. Serve lang. Uy, aray, sakit nun. Let's go, everyone. 4 points. Hey! Slay! Yes! Galing ni Gia Wick. Isa pang 1 point. Let's go. No set, no set, no set. Go, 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 go! Ha! Penso! So, that kinuha ko na yun sa'yo, sayang. Go, go, go. Taka. Tatlo lang. Taka. Bonakid. Tuloy kuya! Ay! Yung taas! Go, go, go. Isa pa, isa pa. Pa. Ko lang. In. Nice one. Out! Siya nilaban. Tuloy! Ay, Oh, libre. Go, tuloy mo! Hey! 1, 2, 3. Slay. Yes. Grabe. Ano ito ka na? Nakalit. Oo nga lang. Nakatapat Ramdam kasi na ako. Oh, dig na dig. Out na out eh. Ang dalawa na lang, eh. Ano, parang makatayo na ako. Hey! Grabe, nakadalawang chenis. Nakakailan na kayo? Nakatatlong chenis na tayo. Tatlong chenis na. Isa na lang. Serve lang. Inside. Na-break mo na yun yung... Slay! Yes! Hindi mo kaya. Na. Na-break na yung ano. Finally. Okay. Good game. Thank you. Nice. Na-break na yung test. Break na yung test. Ano tayo ng test at forset? Ang galing natin. Ang galing po namin. Nakaka-proud po kami. Sabi ko Makatayo na ako. Pag nasa amin po yung mic, Ito, marinig. ito po si Nurse Jeric. Wait lang. Ano pong masasabi mo na naka-ano ka po sa ano? Ikaw po yung player of the game natin. So ano pong paghahanda po yung ginawa niyo po? Para po sa Kailangan game po po na to. nating ma-headlock tonight. Ay, gago. Okay. Dito tayo sa kanila. Mag-interview po So tayo ngayon po, ngayon. kakamustahin po natin yung mga Tapos na po ang ka-teammate ko playoff. na nakaranas po ng 4-0 for the first time in this season. So ano pong nararamdaman mo ngayon na naka 4-0 tayo ngayon? Pagod. Ano pa ba mararamdaman mo? Pagod, syempre. Pagod po siya. Pagod po kami. Eto, yung isa. Ikaw, ano pong nararamdaman mo? Tagalog Tagalog yung subscribers ko eh. Hindi ko alam po. Social naman. Hindi ko po alam. Masaya. Si Kuya, Ikaw, anong ano po masasabi niyo? Tatlong ulo na. Isa na lang. Ikaw na talaga. Ikaw, ano masasabi? Masasabi ko lang po, nakabawi naman po kami from our last games. Yun lang po. See you Thank on you. our next game. See you.